tere tulemast harjutustundi . selles tunnis me vaatleme lähemalt hõõrdesurvega arvutamist , lisaks pöörame rõhku ka tarbimisele ja veekadudele . täpsemalt , siis me vaatleme lähemalt hõõrdesurvega leidmist reservuaare ühendavas torus . lisaks sellele vooluhulga leidmist väljavahetatud torule . kolmanda ülesandena me vaatame tarbimist veevõrgus , neljandana veekodude lihtsustatud arvutamine ja viiendaks vooluhulga tasakaal esimene ülesanne , esimene ülesanne käsitleb meil väga lihtsat toru , mis ühendab kahte reservaari ja selle toru pikkus on kolmsada kuuskümmend kuus meetrit , diameeter on ka antud , kolmsada viis millimeetrit , lisaks on teada vooluhulk ning viskoossus , vedeliku viskoossus ja meie peame leidma nüüd hõõrdesurve kao selle toru jaoks . mismoodi siis sellele asjale läheneda ? no arvata võib , et me peame kasutama jällegi moodi diagrammi , nii et esmalt me leiame seega kiiruse kiirus on võrdne Q jagatud A-ga , saame , et see on kolm koma kümme meetrit sekundis . nüüd leiame Reinaldi arvu , Reinaldi arvu leiame nii , et kiirus korda toru läbimõõt jagatud viskoossusega , sinna all on viskoossus , ja see on võrdne kaheksa koma nelikümmend kaheksa korda kümme viiendas . Reinaldi arv on siis dimensioonitu suurus . nüüd maailmtoru jaoks leiame tabelis toru karedusteguri , see on see väike e ja see on võrdne null koma kakskümmend kuus millimeetrit seega suhteline koredus , mida on meil vaja jällegi moodi diagrammil , E jagatud D-ga on võrdne null koma null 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 kaheksakümmend viis ja paneme tähele seda , et siin on mõlemad suurused siis millimeetrites . nüüd kasutades moodi diagrammi , me leiame F-i väärtuse null koma null üheksateist . nüüd , kui F on teada , me saame leida Darcy Weissbachi järgi rõhukao ja see on siis F L jagatud D-ga , V ruut jagatud kahe G-ga ja me saame , et see on üksteist koma kaks meetrit eelmisele ülesandele järg käsitleb nüüd olukorda , kus meil on reservaaride vee tasapindade vahe kuus koma üks meetrit . seega ei suuda see toru vooluhulka kakssada kakskümmend kuus koma viis liitrit sekundis tagada , misjärel installeeritakse uus toru ja sedakorda on materjaliks keevitatud teras ning diameetriks on nüüd nelisada viiskümmend seitse millimeetrit . see ülesanne koosneb kolmest osast ja kõigepealt siis A osa , me peame leidma uue vooluhulga , kui me arvestame ainult toru karedust , B osana me peame arvestama ka koht survekadusid , et mis on siis see uus vooluhulk ja teada on , et meil on tegemist teravaservalise sissevooluga täisavaga klapptoru lõpus ja väljavool torust ning samuti toome välja , kui palju nüüd muutub arvutatud vooluhulk , kui võrrelda seda A osaga . ülesande C osa jääb lõpetada iseseisva tööna . nüüd esimese osa lahendus , meil on nii vooluhulk kui ka survekadu otsitavad ja meil on teada , et reservuaaride veetasapindade vahe on see kuus koma üks meetrit , see peab nüüd katma surve kao torus , mis on siis leitav arsiiv ESPahi valemi järgi . nüüd tabelist leiame jällegi uue suhtelise kareduse , kuna meil on tegemist nüüd uue toruga e , e-jagatud teega , me saame , et see on nüüd null koma null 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 üks ja kui arvestame moodi diagrammis , et me otsime kareda toru piirkonnas , siis me saame F-i väärtuseks null koma null kaksteist ja rõhukadu siis HF see on võrdne nüüd null koma null kaksteist korda toru pikkus jagatud toru läbimõõduga , korda kiiruseruut jagatud kahe G-ga , me saame kõigepealt veeruudu ja seejärel kiiruseks kolm koma viiskümmend kolm meetrit sekundis . nüüd , kui kiirus on teada , me saame kontrollida Reinholdsi arvu , me saame Reinholdsi arvuks üks koma nelikümmend seitse korda kümme kuuendas ja kui me vaatame moodi diagrammi , siis me näeme , et tegemist pole karedas piirkonnas oleva Reinoldi arvuga ja see Reinoldi arv ja e-jagatud tee kanad meile hoopis F-i väärtuseks null koma null kolmteist . nüüd saame kuue kiiruse , V ruut on võrdne üksteist koma viiskümmend ja kiirus ise kolm koma kolmkümmend üheksa meetrit sekundis . kuna Reinoldi arv palju ei muutunud , Reinoldi arv siis üks koma nelikümmend üks korda kümme kuuendas , jääb meil F-i väärtuseks null koma null kolmteist ning me võime leida lõpliku vooluhulga . lõpliku vooluhulga leiame siis , Q on võrdne V korda A , ja selleks on null koma viiskümmend kuus kuupmeetrit sekundis . see nüüd lõpetab A osa . nüüd B osas me arvestame ka kohtsurve kadusid ja me saame kirjutada siis nüüd selle seose välja selliselt , et see kuus koma üks on nüüd võrdne lisaks siis tarsiivi ACEPAChi liikmele , see F väljagatud D-ga , V ruutjagatud kahe G-ga , on siin ka veel kohtsurve kaotegurid , mis on siis tingitud vooluhulga sisenemisest , lisaks klapile torul ja siis väljavoolust K välja . nüüd kuna kõik surve kaud on seotud ühe ja sama toruga , siis arvestatakse ka üht ja sama kiirust , ehk siis meil on siin sulgude taha võetud just see V ruut kahe G-ga . ja tabelitest me saame , et need K tegurid on järgmised , K sisenemine on null koma viis , K klapp on null koma kaks ja K välja on üks koma null . nüüd eelmisest lahendusest me võtame F algväärtuseks null koma null kolmteist ja saame kirjutada välja siis eelnevalt toodud seose koos arv väärtustega ja leiame siit nüüd veeruudu kõigepealt ja jällegi kiiruse , kiirus on kolm koma neliteist meetrit sekundis . kontrollime Reinoltsi arvu , Reinoltsi arv on üks koma kolm korda kümme kuuendas ja võime öelda , et EFI väärtus seega sobib . nüüd , kui me oleme kontrollinud Reinoltsi arvu , me saame arvutada siis lõplikku vooluhulga , jällegi kasutades sama valemit me saame nüüd null koma viissada viisteist kuupmeetrit sekundis . nüüd me vaatame , kui palju vähenes vooluhulk võrreldes sellega , kui me kohtsurve kadusid ei arvestanud . siis , kui me neid ei arvestanud A osas , oli meie vooluhulk null koma viiskümmend kuus , nüüd on null koma viissada viisteist ja kokku vähenes meie vooluhulk siis kaheksa protsenti ja seda siis juhul , kui arvestada ka kohtsurve kadusid . see nüüd lõpetab B osa . nüüd kolmas ülesanne käsitleb meil tarbimist , tarbimist väga lihtsustatud kujul , olgu meil veevõrk , mis toidab tuhandet inimest ja üht tööstust ja seda tööstust mõõdetakse . aasta lõikes on meil teada , et tarbitakse sada neliteist tuhat kuupmeetrit vett ja tööstuse vooluhulga mõõtur registreeris selle aja jooksul kolmkümmend kaheksa tuhat kuupmeetrit . meie peame nüüd leidma keskmise tarbimise inimese kohta . lahendus on järgmine , me kõigepealt arvutame siis kogu vooluhulga elanike kohta , me võtame sellest kogu tarbitavast vee hulgast maha tööstuse poolt registreeritud vee hulga ja saame , et seitsekümmend kuus tuhat kuupmeetrit tarbiti elanike poolt . nüüd aastas teeb see ühe inimese kohta siis seitsekümmend kuus kuupmeetrit , kui see on teada , siis saame leida ka päeva kohta . seitsekümmend kuus jagame kolmesaja kuuekümne viiega , saame , et see on null koma kakssada kaheksa kuupmeetrit päevas inimene . kui see liitrit inimese kohta välja kirjutada , siis on kakssada kaheksa liitrit päevas . nüüd mudelitesse sisestatakse tarbimised tavaliselt liitrit sekundites ning seetõttu me saame , et see kakssada kaheksa liitrit päevas on null koma null null kakskümmend neli liitrit sekundis . kuna veevõrgu mudelites on mingile kindlale piirkonnale üks tarbimissõlm ning me ei sisesta üldjuhul iga maja kohta eraldi tarbimist , siis teeme veel ühe lihtsa arvutuse ja eeldame , et üks tarbimissõlm sisaldab keskmiselt kahtekümmend viite maja ja igas majas elab kolm inimest . nüüd saame tarbimissõlme vooluhulga leida järgmiselt , et see ühe inimese kohta päevas , vooluhulk on null koma null kakskümmend neli , korrutame kolmega , kolm inimest ühes majas ja korrutame kahekümne viiega , kuna keskmiselt kakskümmend viis maja on ühe tarbimissõlme kohta ja me saame , et selleks tarbimis , sõlmes olev vooluhulk on null koma kaheksateist liitrit sekundis . see lõpetab ka selle ülesande . nüüd järgmise ülesandena me vaatame veekadusid ja vaatame neid lihtsustatult . üldjuhul ei õnnestu ühelgi veeettevõttel müüa sama palju vett , kui tarbitakse ja teisisõnu , tarbitav vooluhulk on peaaegu alati suurem , kui selle eest arveid makstud on veevõrgus esinevad seetõttu arvestamata vooluhulgad . nüüd oletame , et päevas tarbitakse kolmsada kümme kuupmeetrit vett , aga veeettevõte registreerib arvete põhjal kakssada nelikümmend kuus kuupmeetrit vett . saame öelda , et veevõrgus on seetõttu kaod . nüüd lihtsustatud arvutus võimaldab meil määrata kaoprotsendi ja see kaoprotsent on siis , kui me võtame kogu tarbitava vooluhulga , lahutame sellest maha arvete põhjal registreeritud vooluhulga , ja suhtarvuna siis saame , et kadudeks on kakskümmend koma kuus protsenti . nüüd kaod tuleb aga ka veevõrgu optimeerimisel sisse arvestada ja üks variant on sel juhul jagada kaod proportsionaalselt tarbimissõlme vooluhulkadega . teisisõnu , me saame nüüd , et parandatud tarbimine on võrdne tarbimispunkti vooluhulk , see , mille me eelmises ülesandes leidsime , korrutame selle nüüd läbi kogu vooluhulk jagatud mõõdetud vooluhulgaga . seega , kui meil on tarbimispunkt , mis koondab vooluhulga viisteist koma üheksa liitrit minutis , siis parandatud vooluh viisteist koma üheksa , kolmsada kümme jagatud kahesaja neljakümne kuuega on võrdne kakskümmend koma null neli liitrit minutis , mis on null koma kolmkümmend kolm liitrit sekundis . see lõpetab ka ülesande . viimase ülesandena me vaatame vooluhulga tasakaalu ja vaatame seda siis järgmistel asjaoludel . kõigepealt süsteemi pumbatav vooluhulk peab olema sama , mis süsteemist või tsoonist väljuv vooluhulk ja olgu meie survetsoon määratud ühe reservuaariga ja selle silindrilise osa läbimõõt on kaksteist koma kaks meetrit , nüüd alustatakse mõõteperioodiga ning esimese päeva hommikul on reservuaari vee tasapind kaheksa koma kuuskümmend kolm meetrit ja teise päeva hommikul kaheksa koma kaheksakümmend seitse meetrit , ehk siis vee tasapind on tõusnud . selle ajaperioodi vältel registreeriti kogu vooluhulk tsooni tuhat seitsesada kakskümmend kaks liitrit minutis ja on teada , et teise tsooni vooluhulk ka üle ei kantud , ehk siis see kogu vooluhulk jäi sellesse nimetatud tsooni . nüüd me peame leidma kogu päevase keskmise vooluhulga tarbimise selles tsoonis . kuidas seda ülesannet lahendada ? kuna me teame reservaari läbimõõtu , me saame leida selle ristlõike pindala . A on võrdne , piideruut jagatud neljaga , mis on siis sada kuusteist koma kaheksa ruutmeetrit . nüüd , kui ristlõikepindal on teada , siis me saame arvutada nüüd mahu muudu reservuaaris , ehk siis mõõtmiste vahel olev mahu muut- , H i pluss üks on nüüd teise päeva hommikul teostatud mõõtmine , see on kaheksa koma kaheksakümmend seitse meetrit ning H indeksiga i on esimese päeva hommikul teostatud mõõtmine kaheksa koma kuuskümmend kolm . ja me saame siis nüüd ruumala , mille võrra kasvas reservaari maht , see on kakskümmend kaheksa koma null kolmkümmend kaks kuupmeetrit . nüüd kuna vee tasapind reservaaris vaadeldava ööpäeva jooksul kasvas , tuleb vooluhulk reservaari maha lahutada , sisse pumbatavast , tsooni vooluhulgast , seega me saame kirjutada , et see kuu , mis on tuhat seitsesada kakskümmend kaks liitrit minutist , sellest me lahutame maha nüüd reservaari muudu , me teisendame selle kakskümmend kaheksa kuupmeetrit samuti liitrit minutiteks , mis on üheksateist koma viis ja saame , et selleks vooluhulgaks on tuhat seitsesada kaks koma viis liitrit minutis . seega nii nagu peabki olema , keskmine tsooni tarbimine on väiksem kui koguväljuv vooluhulk selleks , et reservaari vee tasapind saaks tõusta . see lõpetab ka selle ülesande .